Mangabe kukhona simo lebe usolo usikhulekela kutsi sishintshe, ngitakukhutsata lamhla ngendlela lotawukhuleka ngayo. Kepha futsi mangabe lesimo solo asishintshi, kumbe udzinga kuthula kwaNkulunkulu kusale kulondvolota wena. Mangabe emandla aNkulunkulu ubona ngathi awasebenti ekuguculeni lesimo, kusho kutsi lamandla asebenta ekulondvoloteni wena ube nekuthula, ube secured noma lesimo singashintshi kepha wena ukhone kuphila. Nasi ngwaselusuku sakavuka udle lesilivi lakhe uNkulunkulu. Lamuhla ngicela nje sikhumbutane endzaba ya-Esther ngekufundza ku-Esther sahluko 4 sifundze verse 10 na verse 11. Esther waphendula ngekuthumela kuMordecai wathi wonke umuntfu indvodza nome umfati longena ngekhatsi endlunkulu enkosini ayibone ingakambiti umtsetfo utsi lowo muntu akabulawe. Lo mtsetfo watiwa ngibo bonke bantfu lababeluleki bayo kanye nebantfu bonke emaveni onke embuso. Lowo muntu usindza kuphela nangabe inkosi imphakamisela indvuku yayo yebukhosi yegolide. Sekuphele inyanga inkosi solomane ingakangibiti kutsi ngite kuyo. Ngalamanye amagama Esther uthi uyati lesimo semaJuda, lesimo lasishoko Mordecai, ngiyasiva ngiyasibona, lenhlupheko ngiyayibona, lokufa ngiyakubona, kepha nginenkinga, kunemtsetfo embikwami, umtsetfo wekufa. Mangabe ngitawuzama kuyawulamula, kuyawuncusa, ngincusele lesive sakitsi, ngitakufa. Esther ngazuthi kulesikhatsi bekathi kungafane kufe sive sakitsi kunekuthi kufe mine. Ngaleyo nhlitiyo leyo Esther singathi beka selfish, bekaticabangela yena. Kepha kwentekani ngesikhatsi Esther athi indvuku lebeyisolo ingaphakami inyanga yonke, labe ngisolo ngingangeni kutsi bengingabeka ludzaba lwami inyanga yonke, yini lengenteka nyalo uma ngabe ngingake ngitsatse tinyawo sengike ngibheke kuNkulunkulu ngakhe budlelwane ngekuzila. LiBhayibheli liyasitshela ke nawe njengemfundzi walo utawutifundzela emavesi lesitawuphindze siwafundze kumbe ngesikhatsi lesitako kutsi emva kwekuzila kulamalanga lamatsatfu Esther wagcoka kahle wase uyawuvela la umtsetfo bewuthi angaveli khona. Wavela Esther. Kwentekani? Inkosi yayiphakamisa indvuku. Indvuku lebeyisolo ihleti phasi inyanga yonke yaphakama ngelanga lesitsatfu lekuzila kwa-Esther. Ngaze ngakhumbula lilanga lesitsatfu inkosi yelizulu Jesu Kristu wagwabula wavuka ethuneni labe kuthiwa akuvuki muntu, akuphumi muntu. Ngelanga lesitsatfu yaphuma inkosi yemakhosi, indvuku yemusa yaphakama. Ngiko lamhla sesiyamenywa ukuthi sisondzele natsi esihlalweni semusa, ngoba indvuku yemusa iphakeme. Angisuyiteka kakhulu leyo, angicedzele ngekuthi Esther indvuku yaphakanyiswa ukuthi bekangayi ngetakhe, bekaya ngesive sakubo. Nkulunkulu akasilumule etintfweni letifunwa ngitsi nje. Ake sewungene uzuze umusa, ukhuleke, ukhulekele umusa emndenini wakho, emndenini wakini, ebandleni lakho, ebandleni lakini, ebandleni laJesu. Ukhulekele umusa emangweni lokuwo, ukhulekele umusa eveni. Kwentekani ke Esther makakhulekela labantfu bakubo? Naye wazuza umusa. Ewu, ngeke ugeje nawe lo musa. Nkulunkulu uyawukwenta njalo nakuwe, njengalokukhulekela labanye akube njalo kuwe. Amen.